nang hamna da musong hamna musong na angkai lukorong na tam ko kasat nai ang bukbon no kayo ano mo ham na bơi bukbon koi kok hanan nana janin cerai mo hayeng mane busirok balok na balok makai mene 8-9% ni somoyo ngani kata bu boy ta bini busuk kotoli kana abu abu kan asuk balok khatana bo aw je 8-9 bosor cerai prone siming mo hayeng mane bo abu hai kai makai asuk pulang dora program se kotor da agi pulang draw ke bangra senman mutu jilawo bangra mane emne wo abo kuno ketla deng tong kula deng tong saimi ang tong ta apro chikon te khai dengja apa no kati apa angka oba ke tormang ka busuk balok ka tabuk kai ko lok lai mutu kata angno no ko mai kure dang kure kuno sambi mana no ko liya ko lai mania dang abo kuno lan dang semania to ke tabuk lukorong na tam ko kasana ni musong tai lu ko no khai ang sai to wa mane mo puputi ka hanan antu khalai malia antu budi no ta khalai kuno pawa khalai to malia noro borong to to no ana kisa khai ro goi sai to thai kai ni ana kisa no borong na chi apo norok mani te bithirok eba ang korok sada sari kha bo hairok hospital lo te tlang kha angka tabuk ni no mo cerai no hamni na ni bagai hamdina bagi kahan kurang khai to ni nai bi ko sa to pa sinan nan nai kai jak da no khong kha jak da ati hina ang tabu kisa bono sai to ko nai to ta angka abo haike wngmani je bo cerai pro 8 bosor no simi wngmani bini bumung ka tamonin cerai ni bumung ka bumung khai bini upa Dinesh Debbarma nono parang ka para kasil mo Rambabu Rambabu para